بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه، وإن كان قليلا فأكثره وزده وباركه يا رب العالمين. Watukufu, tsidja pvanu leo nami ngamtsaho samaha, ahudja nirongoze, ngamtowo le dzina la ufundi nami ngamrongozo Said Abdillahi. Haukaya izo ndrongoo yamba uka tsulingana na ufundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halirongoza harumwa eshiyo shitukufu shahe. Halirongoza ummati wa mtrume, hauonesa emana yaritsauwa, emana yaritsunguwa, kasi ndo kheri wahe ziumbe. Yahamba hindri? Hamba كنتم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Nyinyi ummati wa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, nyi ndo kheri wahe ziumbe za bari hindri. Havumbua ndrongoo ndraru. Havumbua ndrongoo ndraru. Hamba hindri ni, nyi uamrisha la ndjema, mharaza mbi, baanda yapvo muamini Mwenyezi Mungu. Harenge al-imanu billahi, hairende ya raru, haukaya eka ngariharazao, eka ngariamrishao ndjema, riharaza mbi, yapvo imani automatiquement ngiyo. Mwenyezi Mungu hadja haka rudia rongoze wambao wo mafundi, wambao wasomo, wanu wadjinikao idaraja ya, yaani, ya warathatul anbiya. Kapvanu ngapvo wandru wadjikubaliwo, wadjikazao, wadjihantsiwo kwa mafundi. Mwenyezi Mungu hamba hindri? أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Ntufasiri, wo mafundi ngwadjo elewa, na tsuka karadjo djo ufasiri, sha itsike pvanu leo ridja tafsiri Qur'an, ha? Ridja resheleze. Said Abdullah. Ridja resheleze. Ridja resheleze. Hauka pvanu, karina udjuwa. Djeli ndo hadalwa pvanu. Haupvake wandru wadja ndo rihadaya. Halafu, ola fundi, fundi zinu akhlaq. Zinu twabiya unu mwendo. Ola sharifu, الشريف من شرف نفسه. Labeka, الشريف من شرف نفسه. Sharifu tsika mna hadisa ha Saidi. Yapvo wandru wendji wadjo ka madharifu. Sharifu tsile kamba yahe ngu bora Saidi. الشريف من شرف نفسه. Yo nde heli mtrume yahamba. Nde mndru yarahase nafsi moyo yahahe. Sha mwanadamu wa roho mbi, wa niya mbi, wa inudiya, wa judi, wokadjuka sharifu. Haka wo tsi ndo mwendo wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wokadjuka sharifu, wamba nusu mbiyani. Na mimi, mi umwambiani haina wakati, sina kana fundi tsomo na mrehemu, mdjini hunu ndo Ustadh Abdul Ghafur, Ba hayina wakati yarenga micro mbapvi hanu, yo handisa namna inu. Hewane, لا تقل أسولا وفسولا، إنما أسول الفتى ما قد حصل. Ndeheli ilo. Yamba, tsizamba. Mumshengezo mbali. لا تقل أسولا وفسولا، إنما أسول الفتى ما قد حصل. Mndru kadjuha yamba mimi mbaba hangu ndopvi, mbaya hangu ndopvi, mdjomba hangu ndopvi. Mndru amba mimi mndru fulani. Tsifanya, tsifanya. Ake asuli ya mndru ndizo mndru yafanya. Sheka udjuha unu mze waho wa hamsini. Kuna djamba ula waho, ula wa mze wahaho. Kaudja unu mze waho fanya zisima hatowa, ani, sadaka. Na sadaka tundjariya. Utsambe mbaba hangu dja. Ye bana mbaba hafanya, ye hufanya. Mndru djangaliya hadjipanga, yeye hadjinika le dzina lahe, sha mndru kalemeleya la wandru. Yo nde mana namba ukaya, الشريف من شرف نفسه. Karina udjuwa mndru yadjinike usharifu wa utsovu adabu, yadjinike usharifu wa ufudhuli, yadjinike usharifu wa utsomi sambi. Kwezi. Donc, Said Abdillahi Hombeni, hadjinika nafasi na bahari ngudjuwa aya za Kur'ani, ngudjuwa hadisi za Mtrume, hadjinika dzina la ufundi, hari ngwambo Said Abdillahi, hadjinika dzina la usharifu, ngamwambo kaya la piya yawo madjaya, kusina daraja ndzima ya kuwaswili. Hauka hindri ni, الشريف من شرف نفسه. Kutsi ulamau, hauka hindri ni, العلماء ورثة الأنبياء. Ne khuluka yaho, no utsovu adabu waho, no udjewiri waho, bo Said Abdillahi, kotsulingana ne twabiya Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, hata dakika. Ikale weyinu wewe ndo ukwa mwezelezo, utweze madhwamana wahe ntsi no adabu, wambe zo wandzao, ufudhuli wandzao, beka hudjibu la unyamba, wala mndru uzuki waho, tsi djau. Mnyezi Mungu haramba kayindini. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أولي الأمر wa mndru hindri. أولي الأمر haliso dahoni. We mbaba, we mdjomba, we mdzadze, we ikoko, we ni nde madhwamana rangu dahoni. We shefu wa mraya, we shefu wa mdji, we préfet, we maire, we waziri, we directeur, we raisi wa daula. Ye ulil amri ngiyo na daraja na daraja. Apvo karina udjo ukiri mndru ambe hari hasomo. Yadjarenge, ani, ema ulil amri wahatru yatso, ndo wapvwe no wahatru na mbezo wandzao. Ngamba pvahanu rambiwa kaya, riharaye, neka ize ndrongoo warambiyao, ngaziritowawo harumwa idini. Rambiwa atsi djau, karina udjo ufanya izo. Sha ntsu kari ohanyu, ani, wewe ngawe kinyume na Azali. Kudjadjuwa nda Azali yake apvo, yapvo wewe ndo utsodjira yake ya, udje udorenge Kur'ani, ne dini we urumiya, we djikaza kari we fundi, we sharifu, kutsina ufundi, kutsina usharifu, rambiye kako fanya siasa, yo nde mana ro hudjibu uwo Said Abdallah. Kanema haya hata ushiliye. Ngaramini uka mndru mndru hazi. We mndru mze wa lazimu ri hustehi. Sha kartsu hustehi. Na mi tsidharau. We usharifu wahaho, nano ufundi udjinikao, hakara hakutsonisa. Kutsonisa ye ilmu yahaho, kutsonisa ye usharifu, sha hindri, hushindwa ne siasa. Baanda hudja Ulaya, hulola no tolo hata, husi Marseille, uhaparwe ne ulata. Awasa ushukuru besa mfikiri wala, ukatsi Marseille, nge lazimu udo fanya, udo rongoa kisiasa, udjo huna mndru upara madala wo iho. Hudja ngo mélange ye dini ne siasa. Ngo mélange dini ne siasa. Pvaho wandru ani, walona akili shashi. Ngwafikiri pvala ngwafanya siasa. Bo Said Abdallah. Kutsufanya siasa. Kutsufanya siasa. Keri hadjimba ye hanawe. Utsodjo hata ya wao. Keri hadjimba ye hanawe. Uka pvanu, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hambilwa ni Mnyezi Mungu hindri ni, "ادعهم إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة." Wapare wadje harumwa ndziya ya Mnyezi Mungu. Wapare wadje harumwa ndziya he mfaume waho. Sha ha hindri? Ha hikma. Ngandzo wake hikma na mawaidha mema. Kadjapva kufuru na dola uso. Yapvo ngadjo buha wala khira mwadje pvanu. Hasubutu hatsoma Said Abdallah yamfanya. Yeka tsosubutu yafanye madhwamana he ntsi yahatru. Ha udjewiri na utovu wa adabu. Mnyezi Mungu yusamihi. Sha, ngalazimu rimwesheleze. Rimwambiye. Nudjuwa. Nadjinike nafasi. Yadje harumwa ze réseaux zinu, yalolenge madhwamana he ntsi inu, yawalapviza yandzao, mezo yandzao, yadjinika ufundi, weveke, wetsi fundi. Ufanyo siasa ya uveke. Halafu nge wandru la Sharifu. Yo duanda ipvi. Said Abdallah hadjuka huitwa iwaswi. Hauka hindri ni, الشريف من شرف نفسه. Tsi dzina lali sa Saidi. Yapvo mi Sharifu, amina mbaya hangu ndo Saidi. Sharifu tsi nde kamna madjamani laili. Zinu akhlaq. Zinu twabiya. Unu mwendo. Unu mwendo. Unu mwendo. Kalima Zarifu, wasupe Sharifu. Tsena ina ikibala na dua zikubaliwa uhana we bo Said Abdallah. Sha, ngandzao pvakena zitrendwa. Awola fundi, mashallah, she fundi wola ngalazimu, izo yambao zike mfano. Leo pvo yona wana waho, wana wanashe waho, wala harumwa ze réseaux, warongoa nayo wafanya, udje uwaonviye, endziya tsi ndiyo, kayiri fanya, fanya, sha mndru udjikazo kaye fundi, yendo lona ze kufuru, usoma wandru madola uso, ya utovu adabu, iyo kudja hula dukani, bo Said Abdillahi, kudja hula dukani utovu adabu. Yo haina mndru ya mtovu adabu. Haina mndru ya mtovu adabu. Pvanu ya mwaka nini? Stehi ya mtiti ya mtehi nge, mtiti astehi mhuu. Mtrume, hadjo kaudja wakaya ارحموا الكبير hadaza. Hadjo ba ارحموا الكبير وارحموا الصغير. Sha ba nini? ارحموا الصغير. Namstehi ye mtiti, yaani, eke mtiti hadjuha. Hahundru, wadjumwahe ngwaona mastehi, ngwaenda ondro, ngwawatsi watovu adabu kwatsi djau, bahi ye mtiti yetso dunga wala. Hende namna ila. Sheka hadjuha. Sho nishangamiza emidji yahatru. Lokole weyi ni mdjikaza ukanyi mafundi. Ni mdjikaza ukanyi mafundi. Mhundi hani, nganyi na mwendo mwi. Ngamsomesa wandru mwendo mwi. Kawishiye wanu ngwambo Ustadh Said Abdillahi Mdahu. Said Abdallah Mdahu. Fundi Mdahu. Ye twabiya ya ufundi yahe ngiyo ndahu. Ya alama kaya hasomo ya ufundi ngiyo ndahu. Mndru yasoma, we ate roho ya utuliliya. Mndru yasoma kadolengwa ne hawa nafsi. Mndru yasoma ye udjueza hwamba, ne toza hwamba. Yapvo nge, tasawari ngapvo wandru wadjo amba ka, la utovu adabu. Rais wahe daula Komori, ye tsi bani ha Said Abdullah, ye Said Abdullah mhuu wahe, sha Mnyezi Mungu hatukuza Rais Azali hanaye, izo Mungu nde yafanya. Izo Mungu nde yafanya. Kandzo wane nongu, bismillah. He, ndawo ndo wanani nongu. Sha Mnyezi Mungu hamba kaya, Azali mtukufu hanawe. Kwezi. Ye mtukufu hanasi. Hakaya, wa Mnyezi Mungu yamba daraja. Wa Mnyezi Mungu hamba. Hapvo harambiya ndo, yo utukuza mndru. Hata, haridi hapvo ho mndru, hasisi mndru, yo ziheya. يعز لمن يشاء ويذل من يشاء. Bahi pvanu wewe bo Said Abdillahi, Mngu asa hupvunguwa, hahupvunguwa. Harimwa mahaburi yaho wanaswara, uka hindri, kutsustehi ya ilmu yaho, kutsuelewa ula usharifu wandzo uwambwa nuwo. E siasa ihurenge. Ngawe djumwa uritso mauto pvwa dabu pvanu. Karina udja hustehi. Kaza mharuma hata, kaza djini hata, hamba nga usomo hata, sha karina udja hustehi mtso pvwa dabu. Karina udja hustehi, wakawo mtso pvwa dabu, lazima ngarudjo hudjibu kutso pvwa dabu. Kati hudjibu kutso pvwa dabu. Na apvo tsi nawe bahi, na udjo ndza te domo, harumwa ze ndrongo na pvanu leo, mi tso mdja pvanu nimdjibu. Karina udjuwa. Ripvame uwa, rimbameni, na nyika mwana mripvameni. Lazima ngarudjo mdjibuni. Rabu we mtiti bo Said Abdillah. Kwezi. Wakati pvanu taka wandru wako uhangaliya, wotseha, mwamba we mndru hindri. Ya akili yahe ngiyo ndapvi, ya elimu ngiyo ndapvi. Pvanu mndru udjo aya za Kur'ani. Hau mndru hamba hasomo haka mdjinga, bahi yapvo labda bese ngo mongoni mwa wadjinga. Wadjinga mpwa mpwa mpwa. We mdjinga jahil. Wewe mdjinga fasik. Ngamdjuo ukaya. Ngawadja mba la mndru mze wahe. La mndru djau. Ai. Yeye haelwa kaya inde débat yandzao nde siasa. Katsufanya dini. Katsufanya dini. Leo ngasi harimwa ze réseaux zinu si wanahe wanashe wahe. Ngarendao mno kado zindji, ngarambao ndrongo zindji za utopvwa dabu. Hadjodjuwa ule mudhiya. Haka yo nde rôle ya mndru fundi. Leo ye opposition ne pouvoir ngwashindanao ngwamanao, yo nde rôle ya fundi. Mnyezi Mungu harambiya, yo amri, amri yo djumwa décret. Ika matwaifa mayili, ika wandru wayili, ika janibu mbili ngazimanao, na mwasuluhishe, wadjuka wasuluhisha mba. Wahandani walo ne jukumu iyo al-ulamau. Ndo lazimu wabaleze hadisi za Mtrume, wabaleze aya za Mnyezi Mungu hata wadje waeleze wandru waredjei harimwa mwendo wa mdungano. Iyo nde dini nde hamba. Hadja kora makani, eka mdzima haharaya, فقاتلوا التي تبغي, na mmaniye. Usuna nambe na mumwe. Sha na mmaniye yedjo haraya, حتى تفيء إلى أمر الله. Hata yaredjei harimwa amri ya Mnyezi Mungu. Leo ngamwambo ka ngarifanya unayi. Narambe ngarifanya unayi. Na mrambe zo rifanya unayi. Na mrumviye. Zo rafanya unayi ndazi. Na mrabadili sharia. Shibadilwa ni wanga. Wa umwaniya wa shibadili. Kangu waniya Mamadu, Mamadu abadili sharia. Kangu waniya Ikililu, Ikililu habadili sharia, na rantsi wandru wadjina. Ehe. Ye mana juzi watsoma kaya, tsidja uhindi. Sha ngapvo unafiki, eno ngo. Bo Said Abdillahi kutsi harumwa dini, ngo harumwa siasa, sha ngandzo ubaye uhadaye wa Komori. Sha neka nde sharia shabadiliwa, sho shibadiliwa 2002. Samahani, shibadiliwa 2003. Ha? Shibadiliwa. Afwan. Sharia, amredjeze mawe nimwambieni, sharia zabadiliwa Komori. Mali Abdallah wabadili sharia. Aya, rifanya indépendance, fanywa sharia, hata shika. Ali Swalihi hadja na kusa Mali Abdallah, wabadiliwa sharia. Mali Abdallah hadja hau Ali Swalihi, habadili sharia. Mali Abdallah haulawa. Jauhari hadja habadili sharia. Jauhari haroha Taki habadili sharia. Bal juzi ndo hana wakabadiliwa sharia. Azali hadja, wabadiliwa sharia. Azali haroha, Sambi habadili sharia. Sambi haroha, Ikililou habadili sharia. Juzi, ribadili sharia. Isho kazina uze ubadiliwa, hauka yo tsi nde Kur'ani, lazima haina wakati wandru kantsi wangalia, engarendao dje, yendjisho dje, yo nde heli, pvanu maudu, djo juzu. Era isu djo nge zamu, ezamu pvanu amengu badili. Djo juzu maudu keze na Ndzuwani, wabadili. Kapvatsi clause. Harumwa ze sharia za duniani pia, harumwa sharia shatru kaya, ritsibadili sharia. Yapvo nge nganya débat ya ndrabo, wabadiliwa sharia, oi. Juzi tsi nde ya mwiso. Haka mwe duna hisa ka, eza raka tsibadiliwa. Yapvo yentsi ketsu évoluer. Sha lazima rudo henda ngamu mwesheleao ndro, karikana sharia, sha maraisi mane. Wararu wa zisiwa na wa daula. Ngamwesheleao ndro karikana sharia, sha mawaziri wa daula na wa zisiwa. Ngamwesheleao karikana ma vice-président waili, ngamwesheleao. Shidja shibadiliwa. Karusamba, karusenda hule. Shidja sharia, sha ma vice-président wane. Yana waka ma président wane hama wa zisiwa wane hama gouverneur. Mawaziri wane hama commissaire. Djanga mtashiliyao. Ridja, wabadili sharia. Ma commissaire watolwa. Ma conseillers de l'île watolwa. Wala ndo kama ma députés wa zisiwa, wapvunguziwa. Wamba ketsina mana ikaye. Ma vice-président watolwa. Hobadili sharia kaina uziya. Hauka pvo, yezi zo katsufanya hazi. Sha haina wakati wanu, pvale pvatsina sharia shila, wanu shurumia tamakati, shini katsufai. Yone zadjiri. Wakati Sambi hadja, hadja weka pvanu rikana giri. Maraisi, hene mndru ana wayi raisi na naruziya dzina lilo. Ha, ye tsuko uziya madzina. Ye polisi ya zisiwa neke ya daula. Hadja haono ka pvanu, sharia shinu shikana problème, na ribadili djau, Ikililou hadja, na ribadili djau. Ya sibabu eza ria zilizo, ze changement mbili izo. Warudi Komori wakati, na rangalie tsena ri améliorer. Donc, na mfanye débat ya kweli, na mke wa dini, hau mke wa siasa. Kani udo ukiri bo Said Abdillahi. Dje upvaye dzina la ufundi la unafiki, na usharifu utsonuo. Hakaya, tsizamba, hakaya, Mtrume, hakawonesa daraja ya sharifu, hamba الشريف من شرف نفسه, nde raha tsomu hahe. Izo zitrendwa wandru wako uziona, yo unyenyekefu, wo usadini, uyo djau, uyo djau, uyo djau. Deni kawo mndru ne dzina itsongela, ola sharifu, ola mdra Mungu, ola djau, izo kapvatsi ulo nizo. Kapvatsi ulo nizo. Kwezi. Apvo nge karina udjo ukubali. Kanyi watukufu mwahanyu, si watukufu mwahatru. Kamwani ya ndo mi mtukufu hanyu, ngaridjo wani Azali mtukufu mwahatru. Akaba nyinyi kapvatsi mndru, amuhambiye bo Said Abdallah. Leo kaho wani ya Mamadu, ngo mwani kayi Mumbeni. Eka tsi yani Azali kayi mumtsutsha bari. Yo wani ya Mahamudu, ngo mwani kayi mndru wa djuwa. Eka tsi wani Azali baye, ye sersa indi. Nyinyi ngamdjo waniya wa mwandzao sisi wanu hata bari, ngaridjo wawaniya. Wala ukartuni ninda. Sha tsi dja pvanu mhambe ukaya, sitore yo Sharifu waho, no mndru wa, no nani, no ufundi ukazi wa kwa ufundi, kutsina tamana ngo ulo niyo. Awe namba vingu, oitswani, udjuo aya za Kur'ani, sha we tsi fundi, we tsi Sharifu. We jahilu, fasiq, munafiq. Na mndru atsini pare. Hakaya Said Abdallah tsimwishiliya, tsimwishiliya, tsimwishiliya. Tsele wakaba sainu, lazimu nroheze nkatoto. Riko, yani, ralo débat ya Facebook pvanu. Na nisondjiya wala ambao ngwalamba hikima, ngwalamba akili. Lazima nisondjiye. Kapvatsi mwana Mkomori utsuelewa shara, wa washashi, yani, à 99% wa Komori, wohelewa shara. Yapvo nge ye lugha, yani, wohelewe tafsiri kilugha, wa Kur'ani wanu pia walewao. Kodjuza pvasa inu pvo, Ustadh Yusuf Ahmed Amjad, ya tafsiri, ya tarajama. Ya fanya tarajuma ya Kur'ani shikomori. Kamna uribaziza aya tsena. Ehe, wafanya ustaarabu tsena, wa mswahafu ngo shizungu, kamna uribaziza aya. Ye utsandza adjuwe tafsiri ya Kur'ani, wo ngwandzo. Wo ngwandzo. Eka tsi shizungu ne shikazidja. Eka tsi nizo kadjuwa soma hata, bali ze darasa za Alhaji ngizo yapvo, ze darasa za Mufti Akbar ngizo yapvo, ze darasa za mafundi ngizo yapvo. Mrusudjo redjeyi pvala mraishiliye mapvanu. Mradje yambe. Apvo nge Komori hunu kartso shangaziwa he dini. Ngamdjo rishangaza ha zindrwadji, haswa ndami. Kaya, hoka mndru oni, hoka nelewe ka, ola mndru fundi. Ngandzo nelewe ze twabiya zahe, ze akhlaqi zahe, omwendo wahe, bo Said Abdallah ngarihudjuwao. Ngarihudjuwao. Halafu hayina mndru kutsala ya djadjira hata Facebook. Oui. Ngapvo wenda waka Egypte. Oui. Nde waka iho wanwa mvinyo na twabiya mbi na ufiraji hata wadjo hadja kantsi Ulaya leo, watru waredjeyi hunu masiwani, watru hata manu ngwashinda wafanya, wolise dini yahawo, wasaka wasomo, waredjeyi Farantsa, ngwaribaziza na uronesa. Oh, diplôme tsayinu, diplôme tsayinu, certificat, certificat. Nyo minyanya. Nyo minyanya. Kamna na hulu kofiya, hakaza bala, bali mono juzi si kaza. Zinga zo maluka ni ngazuzwa, kamna hulu kofiya ze makali, hadja ngu kazo, hanga wala, Al Azhari, zanu ngwasongo hulu malukani, apvasa. Kwezi. Izo nongo songo lo malukani, apvasa we kaza. Latsangala makamu, wala mndru yasoma, bahari hakaza kofiya. Na hele djimbo la shikomori, Usilamu tsi kofiya, tsi djuba, tsi nkandu ndjeu. Usilamu nde zitrendwa. Usilamu nde zitrendwa. Nde zihakikisha ka ula mra Mungu, hau ula kari Mungu. Yo nde mana kweze nguzo za Usilamu mwono, ka izo zitrendwa. Eze nguzo ntsanu za Usilamu, izo zitrendwa. Izo zitrendwa. Ngapvo itrendwa sha ukitamka, ho mwonenia, sho itrendwa. Ndishe itrendwa basi, nokaya, ya mwando ndo uka ukubali, uamini, ho mwonenia ka, kapvatsi mfaume wa abudu wa haki na sabuti, tso Mnyezi Mngu, na Mtrume Muhammadu nde ndrume hahe. Idhan ngapvo piya ngalazimu ufanye. Iqamu swala. Uswali. Au lazimu wandru waone ka ngo swali. Itau zaka, utowe zaka, yole ko ngalazimu itowe. Isho utowe, ani, watsike, ani, watsike riya, watsike pvapvwa. Sho itrendwa. Swaumu Ramadhani, ufunge tsumu Ramadhani, yo itrendwa. Sha isho shaho na Mnyezi Mngu basi. Ndo udjuwe ka ufunga ka kudjafunga. Kapvatsi mndru udjamba ula ufunga, a-a. Yes, etsumu, yo yaho na Mnyezi Mngu. Bayi haza mano, hamba الصوم لي وأنا أجزي به. Yetsumu yahahe, yende ulipvo. Ama udjo huona ngo ndziani ukantsi, wambe ufungu, no wala kudjafunga. Kudjalamba hindru zo koli, sha kudjafunga. Haka yetsumu, izo ndrongoo zindji, eziungo piya ngazifungao, eroho ngefungao, ematso ngafungao, ehanywa ngefungao, emihono ifunge. Emashisho yafunge, yembuwa ifunge. Yembuwa ifunge. Hajjul Baiti isho itrendwa. Sha hindri. Ngapvo izo wandru walazimu waone. Bahi ye swala, eka ngotsatsayo we swali. Wandru kwatsuona kwana mangu swali. Na yo nde farki yahatru na wandru wadjina الصلاة. الفرق بيننا وبينهم الصلاة. Donc, yapvo, Usilamu tsi kofiya, tsi djuba, tsi miharuma, mirahafu, tsi, naa. Nde zitrendwa. Nde zitrendwa. Ngasi kamna dja kantsi, hakaza mharuma, ha? Ani, ngudjuwe bismillah, na aya ya Kurani, hari pvala ola fundi, ha, husomo tafa, yo mkinishiha, sha husomo we mdjinga. Husomo we jahili. Husomo kutsi ani, hata kutsuwa kufanya ze, msomo waho kutsu ustehi, kutsu urumia. Shekh Djera mdaka ya العلماء ورثة الأنبياء. Ye mafundi ndo warithi ye mitrume, akaza ndo tukoja wambe, la fundi. Yapvo yo nde akhlaq rasul. Ndo mwendo wakana mtrume. Ye mtrume ufanyaje, eka wandru ngwamanao. Ye mtrume ufanyaje, eka wandru ngwashindanao, nde nyizenyi mandamba yozo. Ye sujet fulani, mtrume hamba hindri, ye Mngu hamba hindri. Likauli ndapvo yambo ye fundi. Yado ruhusu ya tafsiri ya amani. Yado rambia ya mna msanganyiho. Yado rambia. Sheka hadja leo. Harenge siasa na utuvu adabu na nini. Ngufanyo bakando. Ritsimdjibu ba ye fundi. Said Abdullah tsi fundi. Ye fasik. Ye jahil. Munafik. Kwezi. Hauka zile ndrongoo za pvanu piya katsi, ani, mimi raha ntsuona ula ufundi wahahe, ntsuona wo usharifu wahahe, ngamtsongo ona bandi lifanya wo siasa za kufuru. Bandi jahili. Anu mtrume yakana wanduzahe wendji watsusilimu. Okona udjo paro mazarifu. Wakaurema mtrume handani wo wanduzahe wa karibu. Wo wanduzahe wa karibu. Kaya tsi nde mwana ni wa Madina. Wa Maka randzi, ye famiyi yahe randzi. Waka wendji waka humrema. Wakaona udjo paro mazarifu. Kwaona udjo paro mazarifu. Bahari wo karibu na mtrume. Nde zitrendwa. Ngilazimu mndru ya amini mtrume, amini Mwenyezi Mungu na mtrume. Yakari mwe zitrendwa, adungo Usilamu, yakari mwe kama Ahlul Bayt Rasulillah. Tsi lo kazalwa karibu na mtrume. Hauka pvanu, ngapvo wandru ratsona mtrume romba Mnyezi Mungu rife makhulafa. Haka Mnyezi Mungu, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba kahendeni, haka womba dua hata maswahaba washangaya. Na Mnyezi Mungu hamba kaya mtrume kana mana ngo basi. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Hayina ndrongo yazamba bo wahi yasiziwa. Waeshe mtrume swallallahu alayhi wasallam. Waeshe. Be mtrume hamba kahendeni. Apvo mwendo, wane. Mwelewe ndo, tushanga. Mtrume kana mana ngo basi. Ba mtrume kaomba dua, hamba, اللهم ارحم خلفائي. Mnyezi Mungu rehemu makhulafa yahangu. Maswahaba ne makhulafa wakawala wamba, وما خلفاؤك يا رسول الله. Iwa omba. Mtrume hajibu. Hamba, هم الذين يأتون من بعدي. Wandru wadjo hudja baada yahangu. ويرون أحاديثي, wadjo one ze hadisi zahangu, waone namna, ani wadjo waparise Qur'an, waparise ze hadisi za mtrume, waparise namna dini yakantsi, wairenge. ويعلمونها الناس, wazisomeshe wanadamu. ها هم الخلفاء الرسول. Tsi nda wala waenshi ndo na mtrume. Kwa sababu Mnyezi Mungu kaombea dua. Mnyezi Mungu haombea dua wala, ani mtrume haombea dua, wala wadjo hudja baada hahe, waone ze hadisi zahahe, waone Qur'an, waone, wazirenge wasomese wanadamu. Said Abdullahi Kutubu Hari. Wewe ngosomesa utovu adabu, mtrume kadjaka mtovu adabu. Ngosomesa ufudhuli, mtrume kadjaka mfudhuli. We tsi Sharifu, kaye Sharifu, tsi nde kamnamba, haparwa na Saidi. Sharifu, djo zitrendwa, Sharifu من شرف نفسه. Kwezi. Apvo nge leo, inu message makhsusu nipveshao, Said Abdullahi ho Mbeni. Said Abdullahi ho Mbeni. Nguna mrehemu, Ustadh Said Muhammad Naswir. Amwesheleyo, akaka mwandzani muhuu wa Abdul Ghafur. Hata, adjuwao kauwa kaunu ngena wanao. Wahu ho mdjini hunu, sha umwisho naye harudi karedjei, harudi hadhula hunu. Hayina la aswiri tsikau. Ndenda ne mlauliya ho dahoni, tsikana shiona kausoma naye. Be hamba ukaya. Womwa. Wanu usoni ngwadjo kaudja ndo andrabo, nda udjikaza mafundi. No urengele dzina la mtrume werwa wawe henda. Ngamdjo uziwona ngwadjo hudja ngwadjo. Bahi na katsina wana Said Abdullah Msaba, wandru wala Muhammad Naswir Mbeni yaka wavumbu, mabama wiya. Nono nda wanu. Ndo kaya mndru hadjuwa hanu mba, hari mba yahe ile Said, Abdallah bin Said bin Said, mimi Sharifu. Sharifu yo akhlaq, wo mwendo, mdjibaliyo, yo nde roho, ndo mndru hatsufu wa roho. Ura hatsufu wa roho. Apvo nge leo ntsu kamle na mi ngamina zindji zamba, leo unu wasuya bahi ni musuyao. A Said Abdallah, mimi Musa Abdallah. Oui. Yapvo, mimi, ndo sa urenga bari mama. Said Abdallah. Halafu wo Sharifu. Bari, auna, na pvalo Said, wo tsi Sharifu. Ndo mkinisha kama baho ka Sharifu. Hau mba yaho Sharifu. Hau kana mba yaho wa madharifu. Sha ye daraja iyo wewe huyimenye, huyitowa, huyilata kutsiniyo. Na wopve maskini wakaniyo, wandruza ho waka, yaka wafai, udja huisisi wantsi, huipvasheo. Apvo ngamdjo nsamihi, omna kutaswar, tsimamenu kaya, tsimwishila kalo zindji, udjewili wahe, usinyambu wahe, ufudhuli wahe, no mnongona yahe, no udhara we madhwamana he tsinu, tsimwishiliya, tsimwishiliya, rangu leo. Ngamrotso na kapidjana ndo shindana harumwa siasa pvanu. Haka iyo, upande wo satsi, yaani, satsi wafiniha. Apvasa d'ailleurs, ngwamba uzina nado hamba mwazishiya, mwazishiya, mwazishiya. Nado wambiya kahenye ngamdjihadayao, ngamdjihadayao. Apvasa wadja ngwakubali uka wadjihadaya, wadjinasa. Mana kwadjarinasa. Wadjinasa. Yapvo upande uwo, yo kadodo ula wasani. Sha bo Said Abdillahi, djipange. Ba épisode ya pvili yaho. Ndjema leo hau maudu, waundo shao. Sha épisode ya pvili yahaho, ngodjo tsaha lo djo undjia hata kuno hundra. Amulabi. Ngodjo tsaha lo djo undjia hata kuno hundra. Mala mulabi. Hata mpaka ndapvo. Ngamdjo tsaha nimwakaurishiliya samaha ikaitso kati ya dareji. Sha ntsu samaha izo nahamba. Haka hamba ye fundi zindri zo ndrongo hamba. Apvo sa somo. Hamba ye Sharifu, kama zina twabia ya kisharifu, apvo nenzo hamba unga ndo rengo Sharifu pvatsu ndo hamba. Kwezi. Hata mpaka ndapvo. Tosa na salamu dju yahanyu nyontsi mwarudunga, no mdjo dunga bana pvanu, tsizamba ngamredjeyi, kana udja wapvandru nafasi. Wadjinike daraja tsoniso, tsizamba ngamredjeyi ka épisode ya pvili yaho bo Said Abdillahi, yo ngedjo ndjia hule, tangu ndjo tsaha lo djo ndjia hata kuna uhundra. وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير.